Jingkah hung kitho teng le, ipi ham masapen a isei u khu. Modeh ani lefanecha. Na. Ve'emuna bechemla rabba emunatecha tia kisei khu la na le. Pathen in mihem pa asem a hi, Satan in, Pakai sem hih in ti chu. Sem hih in, hitabanga mi chonse ding vetang, ahung lit teng le khu titi teng le khun vetang hi lai lai lut ding. Facebook hiche lai a chu lut ding. Hiche pa, hiche nu lim chu avet ding. Hiche chu abol ding. YouTube ma chu chu lut ding. Hiche te totna ho po chu angai a kilhem ding. Time pass abol ding. Juda te, Gentile te, Gentile te thilbol a pachatna apeh ding. Pi na tiu ta, totna na sei jiu chu. Lecture khat na ngai ji pen u chu. Solal. Gentile ho thusei ho po a kilhem uva, nui nui jing, ti chu. Satan in. Chu po chu bol ding, ipi khoh tah mihem na sem ham, ti chu. Pakai in ipi sei ham. Lungkham kacha tabang, kachate hitabang chu hilou hel diu ahi, ti chu. Kinel hon ahi chu Satan toh Pathen hi. Chea chu mihem pan sem ta, chan sem ahile, asei bang bang, Satan sei bang bang chu kihi ahi chu. Chijeh a chu jan imut seh leu mihem hi imut seh le 60% kithi chu na le. 60% athi kihi ahi chu. 40% bou hing ahi chu. 60% kihing in tin, Ve'avkit ruchi. Kiryat Shema imut ding kon Kiryat Shema ho. Avkit ruchi, ka lhagao hi na koma deposit kahin bol e, kiti chu. Jingkah in tho teng le, emunatecha, bechemla rabba emunatecha, iti kit u chu na modeh ani a khu. Hicha khu. Jan kah a, jingkah a khu hung vah ding ahi Satan in. Pakai, kasei sei chu vetang dih chu la na le. Tua lhagao na koi jong chu nungpeh thei tang Pakai. Jingkah kithosah tahih in. Nang mama kisihna ding bep seu ahi, nang mama lunghanna ding bep seu ahi. Nungsol tahih in hiche lhagao chu, ati ahi chu. Pathen in ipi asei ham. Emunatecha bechemla rabba emunatecha. Pakai in eiho chunga emuna anei e ti chu. Eiho in hilou, aman. Modeh ani a isim sim jing u chu la. Kachapan hitabang chu hilou hel ding. Tu jingkah hung kitho a pan a khun ave tang. Tefillin an vei ding. Torah an sim ding ta chu. Ti chu kachapa ahi ti chu. Kei chapa, kei chanu chu hitabanga misi chu umlou ding. Vetang. Alhagao kanungpeh ding. Jingkah hung kitho ding. Tuni le tshuva an bol ding tai ti chu. Tuni le in jong nasei jouse chu an dalhah ding tai ti chu. Tia chu Pathen eitahsanna pau hi isuh flop flop jing uve chu jingkah seh le. Chuti jeh a chu veleu chun. Ihung tho uva ahile Pathen kinepna banga kium kit talou. Satan sei tabang chet chu kisuh kit ahi chu.